Hello, maupay nga adlaw ha iyo mga sangkay. Yana ngani nga adlaw in maghihimo kami hin patungan han amon mga feeds. Kay may-ada ak order nga feeds nga maabot. So, karuyag ko hiya ighimo hin salog-salog nga patungan. Kaya yadi kami nga hi tatay, nagpapanday kami para maghimo hini nga patungan. Ayan, guys, so pasensya la niyo it mga panday nga diri gipandayi, mga panday wakay la. Kaya danay diri nagkakaturuhay an amon pagpanday. Kaya liwat-liwat, sugad it siyada, nagbaliktad, nagbakni, kaya tanggal ulit, di ba? Asya it dida it panday, pasensya gala niyo kay diri man gud hiya karpintero nga kuan, kaya danay mali. Danay nagsasala. So, okay la iton, di ba? Dida ngani kuno kita hit hibabaro hit. So, dida ngani kuno kita hit pakakaasya hin nagmamali na kita. Di ba? So, yada ngani nagsukol-sukol ak hin amon ig-brace kay wara ak ngani kuan, tape measure, ako na la igin-kuan. Gingamitan ko na la hin straw kon papaano hiya matutungaan akon pag-uutdon. So, yada na ngani amo na ginraraysang kay para mabuo na hiya, guys. So, sana umilob in hiya nga amon ginhihimo. Umilob hit damo nga sako hit feeds kay kailangan nakaangat para diri ginkikinutkot hit mga yatot. Shoutout ngay-an hit akon mga solid followers nga permi nagko-comment, nagla-like han akon mga post. Damo-damo nga salamat ha iyo, hit iyo ha akon pagsuporta nga waray sawa. So, from the bottom of my heart, permi ko kamo ginpapasalamatan hit ngatanan nga iyo ha akon iginsusupport. Sana makasahod gihap kita dinhi kan Mita hit dinamo-damo ta la nga sininabid. Sana di kamo magsawa hit panunood hit akon mga video nga bisan waray mga kwenta. Kay waray gud man ak niche nga content. So, bisan na la ano ini, basta mamay-ada la post, mamay-ada la kita income nga guti kan Mita, sapat na. So, yada na ngani, guys, madali na kami mahuman ni Father. Ngan yadi na ngani inabot nga diri pa human an amon gintatrabaho ni tatay. Kaya didi ko la anay ha amon kusina iginpabutang. Kay diri pa man kami human. And then, yadi na amon ginbakingan kay ginhuman ko na, waray ko na ig-video an amon last part. So, yada, ako na anay gin-try kon gumilob. So, yadi na. Pag-abot han akon iba nga feeds, ako na la iginpakamada dida ubos kay ada na gud man. So, damo nga salamat han iyo pagkulaw, guys. Thank you for watching. Bye-bye.